Munwi Jak Mwkhang no nugui baksa borok sungo tamo aso khushi khai tong hne phia bole sungo sagani bahai tong hne ani Munwi Jak ni bisingo tamo tong ang sanani nangya bole saiman thangga amtino ani bondhu je mungsa saya karibo joto bebak saiman thangga hingkai bathangnani bo nangmani je jaga tongphano afro o jorao injo khaina bo bele nango monina bo nango te waisa waisa kapna bo nango kaisa kaini kokno pokna bo nango te waisa waisu baksa kongno muitu khlaina bo belai nango tang himale salcha jora phaike jung joto palbaksa malaike oklo phirogui naikholke amte ini saimana na jephana khlaika joto bebak nangmani na khlaika hanai